I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa viral i video wa yoh kem u bru ya ka dakha heh bah kawa da khut ki kam ka living dinosaur fish, kawa jrong 10.5 foot, wei da ong leh wa toh kawa da em dang tam 100 snem yrta ha Canada. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Check this out. This fish is 10 and a half feet, probably 500, maybe 600 pounds. We were just able to tag it, so it's probably never been caught. And now we're gonna release it back into the river. Woo! Woo! Tæ ki paralok waroh, kamwa da yoo phi ha kani ka video, utei u nongkhwe ne fisherman da yoh kem u ya ka dakha heh kawa tip pyrtuit kam ka sturgeon, wei kawa khut ki leh kam ka living dinosaur kawa jrong 10.5 foot, na kawi ka wah ha Canada, British Columbia. Kani ka video da pynyoo ko leh wa utei u nongkhwe, uwa da tip pyrtuit kam u Wes Bison, da pyllait u ya katei ka dakha heh, kawa khia dang tam 500 pound, iwa mut dang tam 226 kilo, cha katei biang ka wah na kawa da kem u ya ka, hadien wa da dep u wow survey wei wow thaw ya ka. U Bison da ong u leh wa katei ka dakha toh kawa da tam 100 snem yrta.